Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ХӀурматиял районцоял, жакъасеб передачаялда нужеда бихьизабизе буго БакьайчӀи росулъ культураялъул рокъоб, гьелъул хӀалтӀухъабазул хӀаракатчилъиялда гъоркь цебетӀун ине бугеб салмагал гьарулеб къагӀида. Цебе заманалдаса нахъе жидерго умумузул миллат ва махщел бекьичӀдерил ясаз рехун тун гьечӀо. ГьечӀо гьеб росулъ цониги яс салмаг бессизе лъалари. Салмаг ккола бессараб, берцинаб кьерал ругеб ва накъищал тӀад ругеб жо. Цебе заманаялъ салмаг гьечӀого росасе уней ясгицин йикӀун гьечӀо. Бищун цере ралагьулел рукӀун руго бахӀаралъул салмагалъухъ. Салмаг балеб букӀун буго цебе къеда. Гьанжейинан абуни, гьел гӀодор тӀамула. Гьанже гӀадин ракӀ гъезабизе телефонал, телевизорал, компьютерал ва гьел гурел цогидалги рукӀинчӀелъул цере, ясаз руччабаз данделъун мадугьаллъигун ва гӀагарлъигун гьарулаан гьадинал салмагал ва гьеб бессизе кунги. Гьеб гьабиги унаан рохалида, рицунаго маргьабигун, ахӀулаго кучӀдулгун. Жакъа дие бицине ва бихьизабизе буго салмаг кин гьабулебали Къадиева Умагьаница. Умагьани, тӀоцебе гьадаб кьилан бицанани, нужер гьаниб дагьа-гьинал тун батӀияб жо гьабулеби, щиб гьабулеб? Нижер гьаниб дагьа-гьиналги речула, салмагалги речула, цинги нижер гьаниб свитерал хьухьуна квасул руччаца, квасул шватай хьухьуна, мачуал хьухьуна, чи гьедина. Кин бугониха квасул хури базе батӀар гьенилан, лъадай базе къвалилан гьедин жалги гьавулаан нижер руччаца. Кружокалде хьвадулел ясал рукӀунищ цӀалдохъабиги? РукӀуна, кружокалдеги хьвадула, школдасан, гьора, гьезул интерес буги ясал руго гьезагӀан, рачӀуна эл, цо-цо къвалъ ункъо-щуго рукӀуна, кӀиго-лъабго рукӀуна, гьединан цо сагӀат гӀансаялъ гьаниги бан, гъобги бихьизун унаха нижеца гьадинан, дагь гъози бигьалдасан байбихьулаха кӀуди-кӀудия гьадина, уже рукъзалъура, уже гьора гьайчӀгоха, гъози бессизе дагь бигьалдасан гьадинан бихьизулаха гъозда щиван бессулев вукӀарали. Умани, вокьила бицанани, нужее махщел кин щвараб дуеха? Нижее, дие махщел щванаха дирго эбелалдасан, гъолъие жиндирго эбелалдасан. Гьанчи нижер росулъ гьеб жиб-жиб рокъо гьадинан гьеб бессулари, гьеб гъожо гьолар чи къанагӀатги букӀун тиларо. Нижер гьаниб фабрикаги букӀинчӀищха, ковровый фабрикаги букӀа нижер гьаниб, гьениб хӀалтӀилги нижер цӀакъ гӀемер ясал рукӀана, нижерго росулъай рукӀана, мадугьалихъ руги росулъа, Гиничукьа, ТӀанусиса гьенир киса-киги росулъа ругищина ясал рачӀунан гьенир ресаризе, кӀудиял руччаца рокъой рочун росунги ресулан, цингиги росулъе рачӀун, гьаниб хӀалтӀили, рокъой росун бессули гьединан ресабил чагӀи рукӀанха гӀемер. Бокьилан гъанже, Умани, сундаса байбихьулан чаб дагьа-гьин гьабизе, щиб гьабизе кколеб, гьеб жо бихьизе нуж? Байбихьулаха илдасан, тӀоце квас самуланха. Самилалце чурула бацӀцӀадавун квас. Чуризеги чурун, самизеги самун, гьадаб тӀадинан квас чӀвали гьоркьоб гьадаб квасги чӀван дургъула гъуб. КӀиго мерго цӀураго, кӀиябго дандги чӀван гьавулан гъолъул гӀуму. ГӀуму гьав махъарахъалъ тӀиркъулан, гьадинан моркъ кварги бан, къвакӀар вукӀине тӀиркъуланха гъоб. ТӀиркъизеги тӀиркъун, цинги гъолъул жоясаги гьавулан цӀенил авлан гъолда. Гъоб гьавуланха гъоб, цинги нилъер нижерго гьанийкӀан гъоб белъун чӀужу. Гъолъ гъобги белъун, батӀи-батӀия кунал бищунго гӀемериси дагьа-гьиналъе тӀоналъе букӀуна хъахӀила кьер. Жаниса бессизе багӀара, гьанчи гьадина канчӀа, тӀугьил гьадине итӀин жал лъезе гъодине кьералги рукӀунаха, дагьа-гьин букӀунаха 5 метравги, кӀудияб дагьа-гьин букӀуна 2 метраги бащдаги гӀеблъиги юги. Цинги эб къотӀизеги эзагьаб заман баланха. Нахъас гъотӀоса къотӀичӀогун бесарул чӀужу йигони гъолъ гъоб щуго-анлъ моцӀи къотӀуланха. Кумекалъе чагӀиги рукӀун, гъоб жо гьулигун гьечӀони, гӀизама-зама бал жо букӀунан. Гьадин гьитӀина гъолъ балаха анкь. Бала гьедин гьитӀиналъ бесул чӀужуялъ, лъикӀав бесарул чӀужуялъ, гьанцинги гьадинаца моцӀ гӀай балаха бесизе. Гьединан. Гьеб дуца бицунеб букӀараб къайда, гьагъа кунги жоги дургъулеб букӀараб, гъобуха цебе гьабулеб букӀараб къайда. Гьанчи гӀамал ричулел гьечӀищха, кунал гьагъал данде кколели аб гьабизе? Ккола, тукаас босун, гьанчи тукатӀаги гьечӀищ гъодин релълъараб, гьитӀинал руго гъоб, гьанчи це гьадина куналъ, умумуца гьадин куналъ речуларонха гъоб, квасул дургъара гӀумо букӀунанха, давагьиналъе 12 гӀекъварунан гъоб. ТӀиркъизе тӀиркъара гьеб букӀунан давагьиналъе. Гьанчи гьаб кун баккарахалъ, гьанчи гьалдасан речулаха, тукасосугел, гьанчи дургъули белъун чи гьечӀелъулха, тукасосарлъул гьавал гьанчи. Бокьа мицани гьаб давагьин тӀа гьабизе бугел гьаб цӀулал гьаб жалда щибин абулеб? ГӀурулил авалха илда нижеца. ТӀокӀаб аб давагьин хьухьин хӀалтӀизабулел инструментал рукӀунищ нужер? РукӀунаро, батӀи жо рукӀунаро, гьел гьаб гӀучӀ рукӀуна, эб тӀоце гьадинан битӀунги босун, хаду гьадинан бищун, жо гьотӀосан кун бахъарахъалъ гьел гьалъ бухула тӀокӀелъул инструментал рукӀунаро. Умагьаница бицана туристазе цӀакъго бокьулеблъи салмаг гьабулеб куц бихьизе ва рикӀкӀа-рикӀкӀадасагицин гьел рачӀунеблъиги. Бокьа мицани нужер заказал рукӀунищ рачӀунел росу чагӀи? Заказалги рукӀана нижер гьел гьадал гьитӀинал, гьел гьадал ругел гьадазе гьитӀиназе рукӀана заказалги, гӀемер заказалги рукӀунаро, нижеца цо-цоязе подаритги гьавалха эл, эл рихьизеги, нижер эл рахъизеги, телевидениялса эхесаги, РГВК-ялсаги кисагоги вайчиго хутӀичӀо. Гьел рихьизе я Южный Кореялсаги, я Словакиялги щалгоги туристал нижер ани цӀакъ гӀемер туристалги рачӀун. Нужер цебеялда данде гьанчи батӀи къайдабгищ ахӀухьуни? ГьечӀо. Умуца хьухьуни кӀарас батӀи къайда. Гъозул узор батанигищ? Гьеб давагьин гьечӀгонха, бахӀаралъул къаялъул бетӀерил оланха гьеб давагьин гьезиго гьечӀо чара жо кӀанаха. Гьанчи гъоб эдинан кӀудия бугониги, бегъуниги гьечӀоха, цо-цо чагӀаца гӀодо тӀамун букӀуна. Гьанчи киназего интерес вухъе элъул, умумуца гьавулев каржоха, щиван гьавули кин букӀунев карал бихьизе, интерес гьечӀо, гьечӀоха жеги элдаса. Нуж гӀахьаллъулищха выставкалда? Ниж гӀахьаллъула выставкалдаги, ниж гъотӀисала унги рукӀана гъоб Пушкинский библиотекалдаги выставкалда элги росун. Цингиги уна, ниж киего уна элги росун. Кина асар хайзи абурел? Бокьанищ, кина асар? Киназего бокьана, щи мероприятие бугониги, районда бугониги, цинги муфтиясул скачкаде гьада, нилъего гьани аэродромалда гьолехъ дуа ана ниж. Кине цо интерес гьол элъул цӀакъ, щиван бесара кин бугони, яли оскӀой рачӀун бихьизеязе гьола, щиван бесулел хал гьола, букӀун гӀаданзелъул интерес. СагӀадатил нухмалъиялда гъоркь культураялъул рокъоб гӀуцӀу буго гьитӀинабго музейги. Гьенибго буго цебе заманаялъ умумуца хӀалтӀизарулел рукӀарал тӀагӀел гӀучӀ ва партал хьид. Гьениб дида бихьизабуна салмагалъе кун гьабулеб къагӀидаги. ЦӀватарав вукӀине, вот, жал гьечӀо рукӀине, гьавулан хелтӀа. Чи динан дургъизги дургъун, кӀиго-мерго цӀураго гьавуланха гӀумо. Эх, тӀиркъулан лъабдуа хаду, тӀиркъун махъарахъги цӀен гьавуланха, гьани гьав гьавул жугиван кияв. Гьагъаб жугьалда цӀен гьавуланха. Белъине. Белъинеги белъун, бакъвазеги гьавун, цинги квертӀричал гьавулаха бесизе. Ниж гьитӀина халкъ квасайинзе, ясазул гвай букӀунаха. Гьанчи гьедин гваялги кихъа. Гьанчи гьечӀо хвелъанахъе. Гьанчи лъугьана. Гьадин жугьунха. Гьаб квас гьанищха толе абахъун? Толаро, гьадинан, гьадинан лъугӀул абсаун гьалядинан. Гьанисанго самун. О, гьадинан саун. Гьаб, гьале. рещтӀина. Гьадинал жал гьечӀо рукӀине гъолъ, гьадин жал гьечӀо рукӀине, гӀургъул ях ккун берцин лъугьине. Гьавлан абаб гьадинан. Гьале, гьадин берцин ккун лъугьарахъалъ доргъуланила. Киналъ кквезе кколей, киналъ гьайзе? Квараналъ, квараналъ гьадинан. Гьабгощинаб къойихьун умуца. Гьадинал жалги тезе бегьуларо. Гьадинал жал толароанха. Гьадин берцин цӀвакизегьун гьабулан. Гьаб итайги рокъоса цо бачӀана, цо нижер рокъо босана. Гьанчи цинги гьале гьаб чайникги бачӀун букӀана нижер, амма бекана гьеб цо гъоб жо босараха, моцӀу бекана гъолъул. Гьанчи гьал щагӀил-къубиги жоги цо-цоца кьун, нижерго рокъор рукӀар розун, хъандиро, нилъ, гьал гьадин жалги жоги, гъол нижерго кӀудиял рукӀар жал, дандеги гьавун рокъоса гьанир росун лъолаха нижеца. Гьале гьаб гелал, гьаб маххул, гьаб жо ахъишани. Гьанчи. Гьале гъоб цӀолал жо щиб жо? РацӀукьи чӀара. Гьале гьаб гӀортоце. Гьаб буго це кури бали ва букъун. Гьаб жуй? Гьаб буго махкъалиахлура. БатӀарада кваралда бали жо. Нижеца гьаб кияда батананиги, босулха гьаб старинный жо, гьанже гӀумарни гӀелалдаги жоги кӀочон течӀого букӀине, лъазе букӀинилан, данде гьол батӀал нижеда аб гьел чиги вукӀинчӀо, нижеца гьол гьадин жо. Гьале гъол жал руго гӀухьуц ретӀун рукӀара. Гьале гьаб хьитал руго гӀухьуц ретӀун рукӀара. Жал руго гьаб. Жани хьинги бан. Жани гъоб хьинги бан. Эзе тӀуй рукӀар жал руго. ТӀомол гьавур жал руго ал, цебего рукӀара. Гьале гьалги цебего рукӀара бищун къиматалда рукӀине унуха, дагь ресуй чагӀаз рукӀине уну гьал. Тиндал чакмалияш, хьиталияш гьавли умуазда. Къалиги вуго тӀонцӀараб. Оха, тӀонцӀараб оха гьабги. Цинги гьале гьадин гъамас, гъужу гьавураб букӀаниги, басрияв букӀани, нижеца тӀажоги бахун, къачӀан, данде бачун ха нижеца, щалго рагӀун гьани абихьизе, нижеда кьезайзеги рагӀун щибго гьанисаха. Гьадина выставкалда босизеги жогилин, кьезайзе рагӀун. Салмагал уна, щибго уна. Рукъаризе малъула. Щвени машина нижер гьагъа рукъаризе малъула, угьаризе малъула, хьухьаризе малъула. Дуца щибха гьарилеб абилеб букӀаранчи, дурго пиша цояздехун, росу цояздехун? Дица айиланха нилъерго умумуца гьагъадинан къо бихьун, захӀмат бихьун гьавулев вукӀара гьагъаб, нилъер умумуца тун бугеб гъоб, нилъерго бачӀунеб гӀелалда кӀочон течӀун букӀинеги, цо-цониги гъозие бицине, рокъоса гъолъул къимат гьаюн гьайчӀогун, гьудуй гьанир рехун течӀогун, гъоб цӀунизе йокьилан дие. Нилъер умумуца гьавулев вукӀар жо ишха гъоб, гъозул захӀмат вуха гъоб. Нижеца, дицаги, дида цадахъ хӀалтӀулел ругел гьалиясацаги элъул къимат хвез течӀоха, нижерго рокъо эз гьавулев вукӀара гъоб давагьиналги, салмагалги нижеца рокъо цӀунун рукӀунха. Баркалла, дуе захӀматалъухъ. Дуеги баркалла. Нижеда цо батарабгӀунгутӀи ккола гьечӀеб отопление. ХӀалтӀухъаби хӀалтӀизе кколел руго квачараб бакӀалда. Бокьилаан, гьеб рахъалъан нилъер районалъул бетӀерасул бажарараб кумек щванани гьабунани. ГӀенеккизинха СагӀадатил баркалаялъул каламалъухъги. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго, нижги ракӀалде щун, нижги кӀодо гьарун, нижехъе рачӀарал телевидениялъул хӀалтӀухъазе ракӀ-ракӀалъул баркалла кьезе. Щай гьедин тӀоце абулев вугил абунани, нижер гӀедегӀан тӀалабиял гьечӀо щалниги. Нижго нижецаго хьихьун, нижго нижецаго хъун руго ниж. культура биххизе биччачӀого. Нижеца умумузул гӀадаталги, гӀумру-яшав гъозулги, гъоб гьанже бачӀунеб, гӀун бачӀунеб гӀелалда бихьизе гьелда къеркьолел чагӀи руго ниж. Нижер хӀалтӀи ниж камура киниги унаро. Районалда щи гьолигуни бищун цей гьениги ниж руго, росулъ абулеб бугониги гьениги бищун цей ниж руго. Цингиги нижер хӀалтӀи нижее бокьула букӀунеб хӀалалъ цебе баче, нижер тенахьени, хӀинцлъи, кӀачамлъи нижерда кодо эбги гьечӀо. Нижее кутакалда кумек гьабула школалъул директор ХӀамзатова ПатӀиматица. Гьелъиеги телевидениялдасан бокьун буго дие ракӀ-ракӀалъула баркала кьезе. Гьелъ кутакалда нижер тӀалаб-агъаз гьабун, нижер хӀалтӀи цебе бачине хӀаракат бахъула гьелъ. Гьелъул кумек букӀинчӀеяни, гьедигӀан нижеда цее туркӀизе кӀолароан. РакӀ-ракӀалъул баркала, Аллагь разилъаги элдасаги, гьединан хӀалтӀизе тавфикъ кьеги элъиеги. Цогиги рехсечӀого гӀоларо, бищун росулъ кинаб бужугьалда ракӀги унтара, хӀалтӀиги гьабулев чи ву ХӀамзатов ХӀусенги. Гьес хисан нижер нуцӀа, гордал, пластиковый хун вукӀана. Щиб абуниги, щиб тӀадкъаниги нижер кваранаб квешлъун чӀолев чи вуго ХӀусенги. Гьесиеги азараб баркала кьезе бокьун буго дие. Ниж хӀалтӀулаха, хӀалтӀизеги руго, иншааллагь, хвечӀого инчӀого хутӀани, нижеца культура нахъе ккезе тезе гьечӀо. Амма нижее гьедигӀан щолеб жоги гьечӀоха, полставкалдаги руго ниж. Гьале гьаб нужеда бихьулев квачанги унха нижер, ани рекӀунеб печги гьечӀо нижер. Рокъосаги босун цӀулги, дирго гьагъа дору васа бакулха нижеца бакулевги ахаги печги жоги. Гьединан рукӀунаха ниж. Ниж руго доб заманалъ, СССР-алъул заманалъ гӀадинан хӀалтӀул чагӀи руго ниж. Нижеца рехун толаро щиниги жо. Цебе бачун кинабго росу ракьги бокьула, цебе бачӀине гӀадамалги рокьула, лъикӀаллъун рукӀине, гӀун бачӀунеб гӀелги бокьула, иман бахьи буги лъугьине, гӀадамасул адаб буги, хъатир буги лъугьине, гьел гӀун бачӀунеб гӀелги бокьула. Гьезда гьоркьоги нижеца хӀалтӀи гьабула. Гьедин жал рукӀунха нижер ани. ГӀинзагӀан захӀмалъи чӀваладан, дандчӀвараб захӀмалъи къезаризе къеркьолха ниж, лъитӀин ягӀарзахъуларо. Нижецаго гьабула. Гьединан муха, гьанчи гьединан нахъоги абила, азарабго баркала нужее. Гьединан нижехъе рачӀаралъул, цо-цо нижехъе рачӀа, нужедагӀаги ракӀалде щолев вукӀин, гьебги кӀудияб сабаб буго нижее. Библиотека буго нижер росулъ, библиотекаги культураги цадахъ хӀалтӀун нижер. КӀиябго цоцазе кваранаб квер гӀадин букӀин кколел бакӀал ругоха, библиотека батӀия, клуб батӀия букӀин ккола, ниж цадахъ хӀалтӀула. Марталда гьавна некӀсияб гъанситухъе авра данделъиги тӀойтӀа нижеца библиотекагун, клубгун цадахъ. Гьедина мероприятиял нижер гӀемер рукӀуна, тӀоритӀула, амма нижеца гьадин гьавна, додин гьавнайилан газеталде кьун, эхо, ватсапалде кьун, гьелго щай-жал гьавларо, гьавларо, щил азавалил кколги гьадилха, вачӀарчиясда бихьулей гьадил гьавли хӀалтӀигиха. Эха, районалъул культуралъул хӀалтӀухъазеги гьарила щулияб сахлъи, хӀалтӀулъ бергьенлъаби, кӀачанлъи гьечӀого, хӀалтӀи цее бачине, гьабунеб букӀуна хӀалтӀи, гьабичӀого танани, гъудинан унаха гъоб гьайичӀогоги. Нилъеца хӀалтӀи гьайизе ккола тӀадкъвар кьун. Гьединан. Жакъасеб хӀалтӀулаб сапаралдаса дун цӀакъ разиго хутӀана ва рекӀее лъикӀаб асар гьабуна. Бокьун буго кӀудияб баркала кьезе БакьайчӀи росдал культураялъул рукъалъул нухмалъулей Муслимова СагӀадатие ва хӀалтӀухъабазе. Гьаризе гьезие щулияб сахлъиги, халатаб-парахатаб гӀумруги, хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъабиги ва гьабулелъулъ битӀкки. ГьадигӀан берцинаб махщел ва хӀалтӀи цебетӀезабизе тавпикъ ва къуват кьеги нужее. Гьалеха, хириял районцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.